Ia vinaka vakalevu ni yadra, ni bula vinaka turaga na marama, ni dau vakamuria tiko mai na Pacific Island Food Revolution. Au sa tu qo ena Bau Landing, raica, namaka mai, ni na takoso yani ena koro i tai, Namuka, e Bau, ena kena lai vakasaqari vei kemuni na icakacaka ni kai koso. Sega tale e dua na vanua, e Bau ga sa rawata. Au sega ni kila tiko na qalo, na oca i lomadonu na vaqo, i draiva. Drau viritaki au qai qalo yani. Drau qai mai. Ia vinaka vakalevu ni bula tale mai turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa ni dau vata tiko mai ena wase ni gauna ni Pacific Island Food Revolution ena nona veitokoni ena siga edaidai. Au vakavinavinaka ni sa mai tu qo vata na marama, sa mai qaqa ena vuku ni cakacaka ni kai koso. Ia vei kemuni turaga, vei kemuni na gone ni Namuka, tu mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, au sa mai tu qo e Namuka, Bau, Tailevu. Ouch Revolution, ouch Namuka. Ouch kai koso. Raica totoka vakaoti. Kau mai na kai koso e waitui, mai sava vinaka. Savati tale vavinaka na sigi, raica mada na sigi ni Namuka. Dua tale na beseni standby tu i loma. Sa na vakarau tekivu yani me biu na kai koso ena kuro qori. Na gauna sa buta kina iko sa qai vaka mo meke, vaka e dua e meke tiko yani vei iko. Biuta sara ni vakamaqosa na nomu kai koso ena dua na loma ni kuro. Qai biuta toka yani vica na miniti. Sogo toka mada vakalailai me vakamamaca ga vakalailai na kai koso. Rogoca na wekaqu, na gauna sa mamaca vinaka kina na kai koso, biuta yani na garlic. Raica na masima sa rau toka vata kina me waki vata na kena kanakana ni kai koso, garlic, vakatale kina na gauna sova yani kina na lolo. Vaka ga ni ko sova tu e dua na disi pai va condensed milk, na kena matata e ouch kamica. Ouch kai koso. Na gauna sa tu vinaka kina na lolo, na kai koso, na masima. Na gauna sa set kina, ni qai buta mai na kai koso qo, kila na kena malumu, dau vakasamataka sara na gauna dau kana drega kina dua noqu tavale. A kakua vei au, tavalemu, dre na mua ni drega qo me yacova tale na gaunisala tai kadua. Au vaqo, ie, na tamani malumu ni drega qo. Sa vaka tale kina na kai koso qo. Ia ko qo iko na kania, o na moce tu lima na siga. Qo e dua na kena iwali, na kena isaqari qo, se qo e vavi vei ira na kena era dau tukuna ke e vavi. Baleta me dede tu na kena bula se me rawa ni laukana tale yakavi se mataka ni mataka. Ia au raica na kena irairai qo, ko na kena vo qo qai kania tale macawa mai qo. Sa vakarau buta qo, sa na waraka, sa na tovolei mada na kai koso ni Namuka, Bau, Tailevu. Ouch Revolution! Sa vakarau tovolei sara yani qo na kai koso ni Namuka, Bau, Tailevu. Na vakabula tu yani vua na gone, na nodra qase na Vunivalu, e Sila Finau mai Australia. Au sa mai vasaqa kai tu qo kei Na. Iko sa bera. Vakabula tu yani, nuitaki ni marautaki na sema tiko mai Australia ena siga edaidai. Se bera ni bite-taka na tavioka, daru masu mada. Emeni. Sa na tovolea mada, raica na kena rairai vinaka, totoka vakaoti. Ni waki vata tu qori na garlic. Raica, qo e vavi, na ka qo e vavi. Iko mo vavi. Sa na tovolea mada. Na au sa kua ni lesu tale. Au sa moce ga i ke. Nanuma na wekaqu, totoka vakaoti na kai koso ni Namuka, Bau, Tailevu. Veisureti raraba tu yani kevaka o vodo speedboat se boto se waqa ni saravanua na wekaqu. Gole mai e Namuka, Bau, Tailevu, mai tovolea na kai koso. Ouch Revolution, ouch kai koso, ouch o iko. Nanuma na wekaqu, kevaka iko vinakata mo kila na icakacaka ni kai koso ni Namuka, Bau, Tailevu, siko ena www.pacificislandfoodrevolution.com. Sega wale ga ni kakana e Viti, ena Pasifika tale ga. Kai koso ni